Kardom don marle tum labangsu a video nang tum kelang ponik longpen da chinik thaipo lake 5 June arni Happy World Environment Day katalon pon arni hut nilitum Ladakh Basingkrong English High School mikbe thoi along penta thengpi thengprang amir hei hui ke e karche ke chomponik ponik bom hut amhorik lo labangke athe thengpi thengprang chongsia vete litum tomon ke melongin ke lasi labangsu ningkarong arani pachetonun pen nilitum Ladakh Basingkrong English High School ong kado kawelo thanbang atum nilitum mahin pen isi man pen ke du ake hai tum han chunir ponang tung ke lapui khan lo cheto pet pen lapen sumara tum pen cherap chirisi class 9 pen 10 aru masap su anbake long le du he hui pen jok chidi mini ante masap su chingrai I awar sa chilong mini pusi litum bori pon lo lapen la nili YouTube channel nang subscribe dun ikjim hasi nang litum chuniri lo lapen pansi nili fan nang support dun ikjim hansi nili litum pan ninga klong pen ning jithe damik lo tang tenon ang ton pen ko iglo Fransi kalau pejero nili tum pini nekhang Ladakh Basingkrong English High School lo lo thanbang tum ikur group pensi bangso ajai me ponik lo mane je dingta lagi kitu ngelang li paching der kita hangnat icon ka vejonisi methang chitu kusi enchar school long ge laton alo pom methang chitu kusi hai kam siklem nang di ni bangke classroom bang ni tung kapang jang phon boring lo na sumar tum ta atora lo ki do ke thak long le dupen tano na pam ni nan boring lo methang dihin da kong be non sang chitu kon mom lo tarate methang ko sa lang tu kon mom lo ilito la ati kam ke lo pati kam dun bom aji ado kabe ithe iding mate yem sa dong chini rela la ramjin pe nang dak nelen dum punat megbet hoy Basingkrong English High School hodak han jisu do pen school akum kimi nang pi pen Ladakh arat dak lom kido sumar dum han isia ke joy ke warsai paduna mathar padun pen labang sa kerap ni tum ning sambi nan lo non alitum ta lang ponik long bom lo laga nilitum Ladakh KLT Karbi language teacher Binut sir iglo alangli semenon mane pangwik bom lo lapen nilitum Ladakh MS teacher Jyotiram sir ta semen pangwi ding bom lo lapen dang nilitum lo LDA Bhupen sir ta alangli non la so bangso semen pangwi lo cerap chitu ding bom lo alangli ge klemik where long bom ason alangli experience dot se alangli pacan mat bang penang thegi chat alamang ke thepi ke pulo nilitum sengkan lo Ladakh tomon arbe pen puson school nang no pidak po kedo ke thak mate lo ke than kisung ke boy kedo si karbeng long man peng kedo ke theding tum hei hui aputhak nang mon chidun pen nang ri ikasone me parji labangke nilitum Ladakh Basingkrong English High School long kong lo thanbang mate headmaster iklo alangli pen stami thudun plutuplo plaster korea saing deng chara doniglo LDA Bhupen saralo lopen la Karbi language teacher rompi sar langli tum bang thom sila plaster hin bange cheparin deng ponlo bori ponlo lasi lalo sumarlo thiknang ji lapen school hemta ji pangjang nai pu akama thage dolo sita anikan lapuson venture school ong pen cherum cherek abangke tangka khema jone nilitum thege ek dat lapuson do lase ke thege ding tum bang sopu thak nang lang ik pen akaram na pison te masap so ningkang sam ninga karong du